Ua cas xyoo no kuv rov tau ntsib koj dua? Xws li tuaj ntawm ib tug niam tsev, koj kuj hais tias xws li kuv lub neej yav ntuj qub qab thaum kuv tseem hluas, kuv yog ib tug ntxhais kawm, kuv mus kawm sab nyob rau sab Vias Cas. Kuv tus hluas nraug los kuj tuaj kawm rau nrad thiab. Tiam sis thaum ntawd mas wb los kuj tsis tau sib paub, wb kuj mus xauj tau tsev nyob nyob rau tib qho chaw xwb, ib leeg nyob rau ib hoob. Ua cas thaum wb mus saib npe kawm ntawv los wb kuj ho nyob tau ib chav thiab. Yog li ntawd wb thiaj sib paub, wb thiaj ua ke mus kawm ntaub kawm ntawv tau ib ntus tom qab wb sib hais lus los zoo li wb cia li sib nyiam lawm thiab. Yog li ntawd wb thiaj li sib tham tau muaj xya yim lub hli, wb thiaj li xav xav, wb thiaj li sau los nyob ua ke hais tias wb nyob nyias nyob nyias hoob los nqis kim kim thiab. Yog li ntawd ces wb los nyob ua ke, wb muab wb pob nyiaj koom ua ke them ib chav xwb. Wb thiaj li los nyob ua ke, nws thiaj los nrog kuv nyob rau tom kuv chav. Yog li ntawd wb nyob tau xyoo ib ntawd, wb nyob tau ib xyoos wb yeej sib hlub heev, nyob cuag niam txiv xwb. Luag tej cov tuaj sab nraud tuaj ces luag tej yeej hais tias wb yog niam txiv xwb, tiam sis wb yog hluas nkauj hluas nraug xwb. Wb nyob li ntawd wb txawm nyob los tau wb kawm kiag xyoo ob. Ces ua cas txog lub sij hawm peb phav leb ntawd kuv los mus tsev, ces ua cas tseem muaj ib tug tub hluas nws tseem tuaj tham kuv thiab, ces kuv tseem pheej tham tus tub hluas ntawd ua rog ua dig, tus tub hluas ntawd mas nws xwb yog li tam sim no kuv tus txiv. Kuv yeej tseem tham nws ua rog ua dig thiab, ces txog lub sij hawm yus rov qab mus kawm ntawv los yus kuj rov qab mus nrog yus tus hluas nraug ntawd nyob. Tiam sis yus yeej xav hais tias yus lam los yus lam tham xwb. Tus yus yuav yuav thiab tus yus hlub tiag tiag ces yeej yog tus nrad xwb, yus yeej muab tag nrho yus txoj kev hlub rau tus nrad tag nrho lawm, ces txawm li cas los yus yeej yuav hlub tus nrad xwb. Yog li ntawd yus kuj lam tham laug hnub laug hmo kom txog lub sij hawm yus rov qab mus nram yus qhov chaw kawm ntawv, yuav mus nrog yus tus nrad nyob no xwb. Ces xws li yog ntawd xyoo peb wb rov qab tau mus kawm ntawv dua, tiam sis thaum ntawd ces tus hluas nraug uas yog kuv tus txiv ntawd nws yeej tuaj tham kuv heev pem tsev lawm, tiam sis nws ho tsis yog kawm ntawd. Yog li ntawd kuv rov qab mus rau nrad los tus tub hluas ntawd nws kuj hu xov tooj heev rau kuv, tab sis kuv tus hluas nraug ntawd mas xyov yog lawv yeej tsis yuav yus es lawv thiaj li tsis mob siab tsis khib los xyov yog ua cas. Txawm hu tuaj es nws txais kuv xov tooj lawm los nws yeej muab rau kuv tham xwb, nws yeej tsis hais ib lo lus li cas li. Ces xws yog li ntawd no ces los tau ib ntus tom qab thaum wb kawm xyoo peb ntawd twb yuav tiav, ces kuv txawm hais rau nws tias, Aib, wb twb kawm ntawv yuav tag ces cia wb kawm ntawv tag wb sib yuav yom, tsam ces wb mus es nyias mus nyias deb deb lawm, ces koj tsis tuaj saib kuv lawm ces wb yuav tsis sib ntsib, yog koj kam ces wb kawm ntawv tag es wb sib yuav. Xws li ntawd kuv tus hluas nraug kuj hais rau kuv hais tias, Koj txhob maj maj, koj kawm tag seb koj puas mus kawm toj, yog koj tsis mus kawm toj ces koj kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua. Ho xws li ntawm kuv ces kuv txoj kev cia siab kuv tseem xav hais tias kuv kawm no tag es seb kuv yuav thov thw, kuv yuav mus kawm Suav, kuv yuav mus toj los tom Suav es koj ua siab ntev ntev tos kuv. Yog li ntawd kuv tus hluas nraug hais ntawd rau kuv tag los kuv tseem rov qab taij nws ib zaug tom qab ntxiv thiab. Los nws yeej hais rau kuv tias kom rub lub siab ntev, nyob npaum wb nyob ntawd lawm ces yeej sib hlub heev lawm. Nws li nws yeej tsis tso kuv tseg, tiam sis nws xav xav mus kawm li. Ib tsam nws mus kawm ces nws tso kuv nyob, kuv kho kho siab ces kom kuv kav tsij ua hluas nkauj nyob xwb es nws mus kawm tom Suav los txog no ces wb mam li sib yuav. Yog li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab yuav li nws hais. Wb thiaj kawm tas xyoo peb ntawd wb txais npais paj kaj tag wb thiaj nyias los mus nyias tsev. Nws los mus tom tsev lawm, tiam sis thaum nws twb xeem tau tom Suav nws yuav mus ces nws kuj tuaj saib kuv ib lwm thiab. Ces nws cia li mus tom Suav lawm, nws mus tom Suav ces ua cas tus tub hluas tus hluas nraug es yog kuv tus txiv ntawd nws cia li tuaj tham kuv heev tas zog. Ces nws mus tom Suav los kuv yeej tseem hu hu nws, tiam sis cas muaj qee lub sij hawm ces kuv hu ces pheej hnov qee lub suab zoo li suab poj niam nrog nws nyob. Ho muab tej thaum kuv hu ces nws tsis tshua txais kuv, zoo li nws tsis tshua xam kuv lawm, nws tseem ua li nws muaj qhov zais rau kuv tsawv lawm. Ces kuv tseem muaj qhov tu siab zuj zus, tiam sis kuv yeej tsis pub nws paub li. Yog li ntawd kuv thiaj kav liam, kuv thiaj xav hais tias txiav txim siab tsam luag dag dag yus xwb, luag tsis yuav yus. Yog li ntawd kuv thiaj li tham ua kuv tus txiv los yog tus hluas nraug ntawd, kuv tham tham tau ib ntus tom qab ces nws kuj hais tias kom kuv yuav nws. Yog kuv tsis yuav nws ces kuv yeej tos tsis tau kuv tus hluas nraug lawm, kom kuv kav tsij yuav nws xwb. Nws yeej paub hais tias kuv muaj hluas nraug zoo zoo lawm, tab sis tsuas yog nkauj tso tshav nraug tso nra xwb, es kom kuv yuav nws. Yog li ntawd kuv tham tau ib ntus tom qab kuv hu rau nws, kuv tus hluas nraug ntawd los cas nws pheej tsis tshua txais kuv thiab, nws nrog kuv tham los tham tsis muaj siab. Zoo li wb txoj kev hlub nws tsis tshua nco, zoo li wb txoj kev hlub nws tseem cia li tsuag zuj zus lawm thiab. Ces kuv kuj xav, kuv kuj tu tu siab thiab, ces kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav kuv tus txiv no lawm. Yog li ntawd thaum kuv mus yuav kuv tus txiv mas kuv yeej tseem nco nco kuv tus hluas nraug tas zog. Txawm hais tias kuv tus txiv hais phem rau kuv los kuv yeej quaj ib zaug nco kuv tus hluas nraug, ho kuv tus txiv hais zoo zoo rau kuv los kuv yeej nco kuv tus hluas nraug hais tias ua cas lo lus zoo no tsis yog kuv tus hluas nraug hais rau kuv, es ua cas ho yog kuv tus txiv hais rau kuv, es ua cas kuv txoj kev npau suav, kuv txoj kev ntshaw es ho yog kuv tus hluas nraug, tiam sis thaum tau no ho yog kuv tus txiv no. Kuv yeej tu tu siab tas zog, kuv yeej tsis qhia rau leej twg li. Kuv leej yeej lam yuav kuv tus txiv xwb, tiam sis kuv yeej xav hais tias yog ib hnub twg kuv tus hluas nraug los pom kiag kuv es yuav zoo li cas. Tiam sis thaum ntawd kuv yuav ces kuv tus hluas nraug xyov puas muaj leej twg qhia nws hais tias kuv yuav txiv lawm, tiam sis nws yeej tsis hu ib tsab xov tooj los rau kuv li. Yog li ntawd nyob nyob ntev ntev tom qab no kuv mam li tshawb tau nws tus Facebook. Kuv mam li hu mus rau nws ces nws hais rau kuv hais tias nws yeej tseem tshua tshua kuv kawg, tiam sis kuv twb yuav txiv lawm. Ces nws thiaj li ua ib siab es nws thiaj tsis hu kuv lawm. Nws thiaj tu siab nrho lawm, nws yeej nco nco kuv kawg tab sis kuv twb tsis tos nws. Nws thiaj tau hais li ntawd rau kuv mas kuv haj yam mob siab, kuv haj yam nco nws, tiam sis kuv xav hais tias tej zaum luag yeej tsis yuav yus es luag thiaj li dag yus npaum no, ces kav liam yus txiav txim siab mus ua yus lub neej. Xws li ntawd dhau los mus kuv kuj muaj ib tug me nyuam lawm thiab, kuv tus me nyuam ntawd yog tus me nyuam ntxhais. Yog li ntawd kuv tus txiv wb los kuj ua neej sib hlub, yus kuj sau siab zog hais tias kav liam zoo li cas los yus los hlub yus tus txiv es puam chawj. Tej hluas nraug ntawd thaum yus nyob niam cuag niam txiv, tab sis cas lawv mus lawm, lawv muaj ib tug tshiab lawm los cas lawv yeej tsis nco yus kiag li. Yog li ntawd kuv kuj ua ib siab, kuv kuj nyob thiab nyob los tau ntau xyoo tom qab no. Kuv tus me nyuam ntxhais ntawd twb loj loj lawm, tiam sis kuv yeej tsis tau muaj tus yau li, tus me nyuam ntxhais twb loj loj tas zog lawm. Ces ntshe kuv tus hluas nraug ntawd nws twb mus kawm tod, tiam sis ntshe lub sij hawm ntawd nws ho los tsev. Ces ua cas peb tseem muaj ib tug txiv hlob nyob rau sab tom Mus Khu tod. Kuv tus txiv thiaj li mus saib peb txiv hlob lawv, txiv hlob lawv ua neeb kom wb mus koom lawv, wb thiaj li tau pais, cas kuv pais. Tag kis ntawd kuv tus niam hlob txawm hais tias kom kuv thauj kuv tus niam hlob wb mus ncig taj laj, wb mus yuav zaub los peb ua tshais yuav ua hauj lwm. Yog li ntawd kuv thiaj thauj kuv tus niam hlob wb pais txog tom taj laj, wb pais yuav yuav zaub, ncig ncig yuav yuav zaub. Ua cas kuv tig saib tom qab na has ntuj, yog kuv tus hluas nraug ntawd nyob tom qab. Tiam sis nws tsis tau pom kuv li, kuv pom dheev nws ces kuv ceeb ib plhaw, tiam sis kuv yeej mob siab tas zog. Ces kuv khoov ntshis rov qab rau hauv ces niam hlob txawm hu kuv lub npe kiag thiab, ces nws tsa kiag taub hau saib kuv, nws hlob hu kiag kuv lub npe ces ntshe nws mloog laib kuv lub suab ces nws tsa kiag taub hau ntsia kuv ces nws tias, Ob, yog koj Sav, koj tuaj ua dab tsi ntawm no ces koj ho nyob no? No es kuv hais rau nws hais tias kuv tuaj saib kuv tus niam hlob thiab kuv tus txiv hlob nkawd xwb os. Kuv kuj hais li ntawd rau nws thiab ces wb kuj sib tham ces nws kuj hais rau kuv hais tias nws mus kawm tom Suav es twb tsis tau tiav. Tiam sis nws los saib vaj saib tsev, los saib niam saib txiv lawm xwb, nws kuj hais li ntawd rau kuv. Yog li ntawd kuv thiaj mloog tau hais tias kuv tus kheej mob mob siab. Ces kuv yeej hais tsis tau ib lo lus li cas rau nws li, tiam sis kuv lub kua muag ces teev yees xwb. Ua rau yus tseem nco nco nws thiab yus tseem xav txog lub ntuj qub qab thaum nws thiab yus kawm ntawv nyob rau sab Vias, niam nyob ua ke noj ua ke cuag niam txiv xwb. Ces nws kuj hais rau kuv tias koj mus ua lub neej zoo li cas lawm, es tam sim no koj muaj tsawg tus me nyuam lawm, koj mus ua neej tau ntau xyoo no ntshe koj lub neej zoo zoo lawm. Nws kuj tseem hais li ntawd rau kuv thiab, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv lub neej ces yuav kom zoo zoo yeej tsis zoo, yuav kom phem phem yeej tsis phem, xwm teb xwm chaw xwb. Thaum ntawd kuv mas yeej xav tsis tau ib lo lus yuav hais tawm rau nws li, vim hais tias kuv mloog tau kuv tus kheej tias kuv mob mob siab thiab ua rau kuv yuav tsaus muag vim tias kuv khuv xim nws heev. Kuv mob mob siab ua cas ntau xyoo npaum no kuv ntsib nws los nws tseem hluas hluas li qub ho yus laus lawm tiag tiag. Ces kuv thiaj hais rau nws tias koj mus kawm ntawv es koj puas tau yuav poj niam? Nws hais rau kuv hais tias kuv yeej tsis tau yuav li os, txij ntua thaum hais tias koj yuav txiv lawm no ces kuv yeej xav hais tias kav liam kuv tsis yuav poj niam es puas chawj kuv kawm kom tag los tso. Los txog seb kuv txoj kev xav nws puas yuav pauv, yog tias nws pauv lawm no ces kuv mam li yuav, ho yog tias tsis pauv no ces kav liam kuv tsis yuav poj niam. Nws tseem hais kiag lo lus rau kuv hnov thiab ces kuv kuj muag tawm plaws tam sim, kuv kuj muag siv lawv. Peb tus niam hlob ces ci ntsia ntsia wb lawm xwb, ces kuv hais rau nws hais tias koj lo lus ntawm koj es koj lam hais rau kuv kom kuv ua neeg nyob los kuv txhob ntshai tuag, es kom tuag los kuv txhob khuv xim kuv txoj sia xwb, kuv yeej paub koj tag lawm. Kuv hais li ntawd rau nws ces nws hais tias ua cas kuv ho yuav hais li lo lus ntawd rau nws. Kuv thiaj hais rau nws hais tias ua ntej thaum kuv yuav txiv kuv twb hu hu rau koj tiam sis koj yeej tsis txais, ho koj nrog kuv tham los koj yeej tham qhov tsis muaj siab rau kuv xwb, kuv thiaj li txiav txim siab hais tias tej zaum koj mus kawm ntaub kawm ntawv es muaj tus ntse tshaj kuv, tus zoo tshaj kuv lawm ces kav liam es kuv txiav txim siab kuv thiaj ua siab mus yuav kuv tus txiv no lawm. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias qhov koj xav ntawm koj ces yog koj xav yuam kev lawm xwb es koj thiaj ua li koj rau kuv. Kuv mus kawm ntaub kawm ntawv ces kuv mus nrog Suav nyob xwb yeej tsis muaj Hmoob. Es lub sij hawm kuv nrog koj tham, kuv tham tsuag las ntawd ces tseem yog kuv tseem kawm ntaub kawm ntawv xwb es kuv nrog koj tham yau yau xwb. Twb yog koj es hu tuaj es kuv thiaj li txais nrog koj tham li ntawd, yog kuv niam thiab kuv txiv lawv tej txheeb ze hu tuaj ces kuv twb tsis txais. Ho lub sij hawm thaum kuv tsis txais koj thaum ntawd ces tseem muaj hauj lwm ceev hauv hoo hias, ces kuv muab kuv lub xov tooj piv xiam kom kuv txhob hnov koj xwb, tiam sis dhau ntawd kuv twb los hu koj. Tiam sis ua cas koj hu kuv li ntawd xwb, yog koj hlub kuv tiag koj yeej tsis rub lub siab luv npaum ntawd, koj yeej rub lub siab ntev rau kuv. Koj yeej yuav tsum nyob tos kuv, tiam sis tej zaum koj yeej tsis xav txog wb txoj kev hlub thaum wb kawm ntaub kawm ntawv nyob rau Vias lawm, koj thiaj li tib qho me me ais li ntawd xwb los koj thiaj li ntev tsis tau rau kuv, koj thiaj li ua ib siab txiav txim siab mus yuav koj tus txiv lawm ces txawm li cas los kav liam, kav tsij hlub hlub koj tus txiv, ua neej sib sib hlub. Es yog koj tus me nyuam no twb yog tus ntxhais ces kav tsij tu koj tus ntxhais no rau kuv na. Kuv tsis tau koj lawm ces kuv mam li yuav koj tus ntxhais, tiam sis kuv ntshai tsam koj tus ntxhais nws lub siab ho tsis zoo li koj lub, nws tsis hlub kuv li koj hlub kuv. Es xyov kuv yuav ua li cas, koj puas paub hais tias kuv ua kuv lub neej, kuv kawm ntaub kawm ntawv mas kuv yeej tsis xav kawm ntaub kawm ntawv li lawm, kuv yeej xav hais tias ntshe kuv yuav tsis yuav poj niam li lawm, yog vim koj tib leeg xwb. Yog thaum kuv hnov nws cov lus no tag rau kuv lawm thiab ces kuv mob mob siab ces kuv yeej quaj quaj tas zog. Ces kuv tus niam hlob hais rau kuv hais tias kav liam mas, nws los nws twb muaj neej tas lawm thiab es koj txhob hais li koj me kwv, koj hais li koj ces nws tu tu siab. Yav tag los neb yeej sib sib hlub kawg, tiam sis ntshe yog neb daim ntawv tsis yog neb daim ntawv txij nkawm, neb thiaj tsis sib tau ces kav liam txhob hais li koj, koj hais li koj ces nws mob mob siab. Tus niam hlob kuj hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug ces kuv tus hluas nraug hais tias, yeej yog li koj hais kawg niam hlob, tiam sis cov lus kuv hais rau nws no ces kuv yeej xav los ntev, kuv yeej xav hais tias tiam no yog kuv tseem rov ntsib nws ces kuv yuav muab cov lus no hais kom tag nrho rau nws. Vim thaum ub wb nyob kawm ntawv nyob rau Vias wb sib hlub heev, wb yeej noj cuag niam txiv nyob cuag niam txiv xwb. Kuv yeej tsis xav tau hais tias nws yuav muaj ib pluag siab nws yuav yuav tau lwm tus yuav qee tau kuv txoj kev hlub rau lwm tus li no li. Kuv yeej xav tias tsuas yog txiv neej es thiaj li mus tau xwb, nws yog tus poj niam ces nws twb muab nws txoj kev hlub tag nrho rau kuv lawm ces tej zaum nws yeej yuav tos kuv, nws yeej yuav nyob tos kuv xwb xwb. Tiam sis ua cas cov ntxhais xas mais no es twb muab txoj kev hlub tag nrho rau yus tus ntawd lawm los yus tseem muaj pluag siab mus yuav tau tus sab nraud lawm thiab. Yog li ntawd mob kuv lub siab thiab chim kuv lub siab heev li, kuv thiaj li khaws lo lus no kuv yuav coj los hais rau nws ntag. Kuv lo lus no kuv yeej xav los ntev, mus qhov twg los kuv yeej ntsia ntsoov siab pom pom nws mus txog kuv yuav hais rau nws. Ces ntshe hnub no yog kuv hnub thiab yog nws hnub lawm kuv thiaj li ntsib nws es kuv thiaj muab sau hais tag nrho rau nws. Es kom txij hnub no mus tod es kom kuv mus pom ib tug hluas nkauj los kuv qab siab tham hluas nkauj. Kuv yuav mus yuav poj niam los kom kuv qab siab mus yuav poj niam. Nws tseem hais li ntawd rau kuv tus niam hlob thiab ces kuv tus niam hlob kuj hais tias, hais li koj hais los yeej yog kawg tiam sis peb txoj kev mus ua neej no tsis yog txoj kev mus ua si. Tam sim no yog tias koj hais li koj rau nws es nws tu tu siab nws nco nco koj nws cia muab nws tus txiv nrauj kiag pov tseg los koj yeej tsis yuav nws lawm. Ces kav liam tej neb es zwm cia rau hauv neb lub siab, cia ua dab neeg rau neb hauv neb lub siab es tsis txhob muab coj los sib hais. Txawm tias neb yuav hais los yeej tsis zoo hais lawm rau qhov hais tias ntiaj teb no tsis yog muaj neb xwb, muaj neeg coob coob, tsam neb hais luag tej hnov. Ib tug tham dhau ib tug ces hnov loj loj ces luag tej hnov tsis zoo mloog li na, es neb txhob muab hais li neb lawm. Es txawm tias koj yuav nco nws npaum cas, nws yuav nco koj npaum cas los ntawd yog neb txoj hmoo, neb twb tsis sib yuav lawm ces neb txiav txim siab. Txhob hais cov lus koj rau nws, koj yog tus tsis tau muaj neej ces nws hais rau koj los koj tseem mus pib lub neej xwb, tiam sis nws yog tus muaj lub neej lawm no ces koj hais li koj rau nws ces nws tu tu siab. Kuv tus niam hlob kuj hais li ntawd rau nws thiab ces thaum ntawd kuv yeej tsis hais tau ib lo lus li, kuv yeej quaj li quaj xwb. Kuv quaj quaj ces peb yeej sib tham ntev loo ces kuv hais rau nws hais tias txawm li cas los kav liam mas, hnub no kuv rov qab tau ntsib koj ces kuv zoo siab npaum nkaus thaum wb nyob Vias es wb nyob ua ke os, zoo kuv yug dua tshiab lawm. Tiam sis kuv ntsib koj dhau kiag no mus tod ces ntshe kuv yuav nyob ntshau ntsho, ntshe kuv yuav ntsoos li no tas xyoo no. Kuv tseem hais li ntawd rau nws. Ces nws kuj tsis hais cas thiab, nws hais rau kuv tias zoo npaum wb los twb tsis sib tau lawm no ces koj mus es kav tsij rau rau siab mus tu koj tus me ntxhais, pub kom loj loj, tu kom loj loj es cia rau kuv na. Kuv kawm tom Suav es kuv tseem yog kawm 8 xyoo nkaus es kuv kawm tag ces kuv mam li los yuav nws. Los txog txawm tias nws me me xwb los kuv mam li los yuav nws os. Nws tseem hais li ntawd rau kuv ces kuv tseem hais rau nws hais tias, ntuj, kuv es koj twb tsis kam yuav kuv es kuv tus ntxhais thiab es koj yuav cas kam yuav? Kuv hais ntawd rau nws ces nws hais tias, koj es tsis yog kuv tsis kam yuav koj, koj tsis kam yuav kuv xwb, koj thiaj txhob txwm yuav tus khiav kuv. Yog kuv mus es kuv yuav poj niam mas koj thiaj hais li koj as, kuv twb tsis tau yuav poj niam, koj twb yog tus yuav txiv, koj tseem hais li koj rau kuv thiab. Nws kuj hais ntawd rau kuv ces kuv yeej quaj quaj thiab ces tab tom kuv tus txiv hu xov tooj tuaj tias kom tsuag tsuag los ua cas wb yuav mus ntev tag npaum li. Nws hnov kiag kuv tus txiv lub suab ces nws ntaug kiag. Ces kuv hais tias wb twb yuav los tam sim no. Yog li ntawd ces nws thiaj hais rau kuv hais tias koj tus txiv lawv hu rau koj lawm ces neb kav tsij mus, tsam ntev ntev lawv cem cem neb, neb kav tsij pais. Muaj sij hawm es wb mam li sib ntsib dua. Ces nws thiaj li qhia nws tus fev rau kuv ces kom kuv hu rau nws, lub sij hawm twg kuv nyuaj siab ntxhov siab kom kuv hu rau nws. Yog li ntawd kuv tus niam hlob wb thiaj li los tsev lawm, tiam sis mob siab tshaj plaws kuv ntsia nws ces Zoo li nws hais tau cov lus mob mob siab tab sis yav nws nyob tau tus kaj kaj siab, ho xws li ntawm kuv ces yeej hais tsis tau ib lo lus li cas rau nws, tiam sis kuv kua muag ces siv lawm xwb. Kuv los ces kuv nco nco nws ces kuv tus niam hlob tuav tes tias kav tsij mus mas koj pheej ntsia lawm dab tsi na. Los kuv yeej ntsia rawv tom qab xwb ces kuv los txog pem tsev los kuv nco nco nws ces kuv yeej hais rau niam hlob hais tias, niam hlob, txawm mus txog kuv ntsej muag yuav zoo li cas los lawv nug dab tsi koj tsis zoo qhia kiag na. Kuv yeej hais li ntawd rau kuv tus niam hlob ces wb los txog, ces kuv qhov muag yeej ntxi plis ho liab plis xwb ntag. Los kuv yeej ib tug mluas mluas ces kuv tus txiv tias, ua cas koj mus taj laj los xwb es koj yuav mluas tag npaum koj na? Kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv. Ces kuv tias, tsav tsheb thauj niam hlob, niam hlob niag rog rog thiab sab sab kuv li os. Kuv tsuas hais li ntawd xwb, kuv yeej tsis kam qhia li, tiam sis kuv lub siab ces mob mob tas zog, mob kis rhe rau kuv tus hluas nraug ntawd xwb. Ua cas thaum wb kawm ntaub kawm ntawv wb niam hluas ib yam nkaus, tam sim no ces kuv niam laus tshaj nws lawm, nws tseem hluas npaum ntawd. Es nws twb tsis kam yuav kuv, tiam sis kuv ntsib nws, nws tseem hais tau cov lus khawb siab tag npaum rau kuv. Kuv twb tsis kam hais rau nws, ua cas nws ho yuav kam hais rau kuv cov lus mob siab tag npaum. Ces xwb yog li ntawd ces hnub ntawd niam hlob peb ua neeb ib hnub ces wb yuav los tsev ces kuv yeej tseem xav hais tias kuv xav rov qab mus tom lub taj laj tod seb kuv puas ntsib nws ib zaug tso. Yog li ntawd hnub ntawd niam hlob ua hauj lwm tag yuav tsaus ntuj ces lawv ho haus cawv ces kuv tus txiv qaug cawv lawv pw lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd twb 9 moos lawm, kuv thiaj muab kuv lub xov tooj los sau nws tus fev, kuv thiaj li hu rau nws. Ces nws hais rau kuv hais tias kom kav liam kuv tsis txhob mus ntsib nws, thaum sawv ntxov ntawd kuv ntsib nws mas nws ua rau nws mob mob siab. Nws mus txog tsev nws twb noj mov tsis qab, nws mus nco nco kuv tas zog mas nws muab cov duab puag thaum wb tseem nyob ua ke ntawd coj los saib nws kho kho siab. Kom kav liam kuv txhob mus ntsib nws, kom kuv cia li pib kuv lub neej es rau rau siab mus tu kuv tus ntxhais li nws hais rau kuv xwb ces nws zoo zoo siab lawm. Es kom txhob pub rau kuv tus txiv paub hais tias wb rov tau sib ntsib thiab wb sib hlub npaum cas, es lawv thiaj li hlub kuv. Nws tseem hais ntawd rau kuv thiab ces kuv nug thaiv ib pliag ces kuv kuj xav hais tias tsam kuv txiv lam hnov kuv tus txiv tuaj thiab. Ces kuv kuj tso tseg lawm ces tag kis wb yuav los tsev ces kuv yeej tsis xav los li, mob mob kuv lub siab, kuv yeej xav rov qab mus ntsib nws tshaj plaws. Tiam sis kuv xav hais tias kuv mus saib nws kiag tsam kuv tus txiv pom kiag kuv lub neej tawg tag nrho. Es thaum ntawd nws ho tsis yuav kuv thiab, kuv neej kuv tsav los yuav cem kuv thiab, ces kav liam puam chawj, kuv thiaj ua ib siab txiav txim siab hlo los tsev lawm. Ces ua cas ntuj, kuv los txog tsev ces kuv mob mob siab ho txawm tias kuv nrog kuv tej phooj tej ywg tej niam tej txiv lawv nyob es kuv nyob tus kom kaj siab lug los zoo li kuv lub siab yeej nyob tsis tau kaj li, zoo kuv yeej nyob tau tsis tau tus luag ntxhi li. Ces ua rau kuv nco nco nws tas zog, cas ntev tag npaum no mas rov sib ntsib es yuav mob yus lub siab tshaj plaws. Lawv twb tsis kam yuav yus tiam sis lawv tseem hais tau lo lus es khawb siab tshaj plaws rau yus thiab. Yog ntawd kuv thiaj xav hais tias kav liam kuv rau rau siab los tu kuv tus ntxhais seb lwm hnub nws puas yuav nug txog kuv tus ntxhais, seb nws puas yuav tuaj xauj txog kuv tus ntxhais yam nws tej lus nws hais rau kuv. Yog li ntawd kuv thiaj li los ua kuv lub neej nyob kho siab khuav, nco tus neeg yus hlub, nco tus neeg yus ib txwm swm. Es yus lam los ua lub neej pos siab nti, lub siab tsis qhib qhia rau leej twg, thaum twg xav txog ces lub kua muag si lawm xwb. Yog li ntawd kuv lub neej los kuj los txog txij no xwb, tsis tau mus tom ntej seb yuav zoo li cas. Yog li ntawd kuv lub neej thiab kuv txoj kev hlub uas kuv muab tham rau nej no ces yog kuv txoj kev hlub uas kuv mob siab tshaj plaws thiab tu siab tshaj plaws. Yog li ntawd kuv los kuj ua tsaug ntau rau koj tus me niam laus thiab. Kuv hais rau koj hais tias kav liam txawm phem thiab zoo los tus tam sim no yus yuav thiab yus txij yus nkawm thiab yus poj yus sev puam chawj. Tej zaum lawv yeej tsis xav yuav yus, lawv tsuas lam dag yus xwb. Tam sim no lawv pom yus ua neej zoo lawm ces lawv yuav hais li cas rau yus los hais tau. Tiam sis tseem ceeb ces tswj yus tus kheej kom tus, kom yus lub neej tsis txhob puas xwb. Es ua tsaug rau koj lub neej thiab koj txoj neej neeg koj muab rau kuv tham. Txawm hais tias kuv tham tsis zoo tsis raws li koj siab nyiam siab ntshaw los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho, ua tsaug nawb.